こんにちは皆さん、お元気ですか？ Hello, how are you? Today grammar video number 65 of JLPT N4. Today we're going to review 3 verbs and they are so confusing. 貸します、借ります and 返します。Also the combination with 手 form of the verb and くれます。Actually, we learned all of this in JLPT N5. So if you are studying at JLPT N5, this is also useful. But anyway, this grammar can be in the exam JLPT N4 as a conversation. So let's review this. 貸します This is usually to lend or to rent or even to lease. Mr. Tanaka lent me a book. 田中さんは本を貸してくれました。田中さんは本を貸してくれました。When we use 手 form of the verb and くれます、てくれます、this means to do me a favor. If you don't remember well about this pattern, then you can watch my grammar video number 127, 128, 129 of JLPT N5. Please lend me your pencil. Let's say this sentence in Japanese, but in several ways. 鉛筆を貸してください。鉛筆を貸してください。The same sentence, but casual way. In this case, the particle を we don't use it. 鉛筆貸して。鉛筆貸して。Now I'm gonna add 手くれます。In this case, would you do me a favor? Lend me your pencil? I'm gonna say it in several ways, different ways, from very casual way to respectful way. In this one is, would you mind lending me your pencil? 鉛筆貸してくれる？鉛筆貸してくれない？鉛筆を貸してくれますか？鉛筆を貸してくれませんか？鉛筆を貸してくださいませんか？ We can use もらえる instead of くれる and it's almost the same meaning. Here, もらえる this comes from the verb もらい、もらいます。もらいます means I get something, I receive something. Here we use もらえます。This is potential verb of もらいます。So もらえる this is I can receive. So literally it's like can I get you a favor? But actually in the conversation we use 貸してくれる？貸してもらえる？ Almost the same. 鉛筆貸してもらえる？鉛筆貸してもらえない？鉛筆を貸してもらえますか？鉛筆を貸してもらえませんか？鉛筆を貸していただけませんか？ Please remember, いただきます。This is the respectful way of もらいます。But in the potential verb, いただけます。This is from もらえます。We can also combine with this sentence. 手もいいですか？ This is to ask for permission. When we combine, we cannot use with くれます because 手もいいですか The subject is I. Is it okay if I do this? So 手もいいですか The subject is I. But くれます The subject is always other persons. くれます means someone does me a favor doing me something. So we cannot use くれます。くれてもいいですか This is not okay. But we can use with the verb もらいます because もらいます the subject is I. I get something もらいます I get something from someone. So もらってもいいですか Oh, can I get this? Respectful way of もらいます This is 敬語 and we can say いただきます So the same way of もらいます we can use いただきます with this てもいいですか In this case いただいてもいいですか But better way いただいてもよろしいですか I haven't explained you yet about 敬語 So please don't get worried But いいです in the respectful way is よろしいです So いただいてもよろしいですか It means Would you mind if I get this? The same sentence but in very casual way.
鉛筆貸してもらいます。もらってもいいですか？鉛筆貸してもらってもいいですか？鉛筆貸してもらってもいい？ Now let's see a conversation between two little brothers. Little brother asks his elder brother to lend him his toy. But elder brother says, No, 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 I don't want it. No, absolutely not. お兄ちゃん、おもちゃ貸して。お兄ちゃん、おもちゃ貸して。嫌だ。嫌だ。絶対ダメ。嫌だ。絶対ダメ。No, I don't want it. We say 嫌だ。This is not adjective. 嫌です。嫌だ。But in very casual way, maybe you can say 嫌だ without e. 嫌だ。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 No, absolutely not. Or no, never. 絶対にダメ。絶対にダメ。Or 絶対ダメ。Mother says to elder son, lend your brother the toy. 弟におもちゃを貸してあげなさい。弟におもちゃ貸してあげなさい。This form, なさい。This is soft imperative form. We learned it in my grammar video number 59 of JLPT N5. I want you to lend me some money. Can you? お金貸してほしい。貸してほしいんだけど、貸してもらえる？お金貸してほしいんだけど、貸してもらえる？ Don't lend him money. You should not lend him money. He doesn't pay back easily. 彼にお金を貸してはいけません。彼にお金を貸してはいけません。なかなか返します。なかなか返してもらえませんよ。なかなか返してもらえませんよ。彼にお金を貸してはいけません。なかなか返してもらえませんよ。The same sentence but in very casual way. 彼にお金貸しちゃダメ。彼にお金貸しちゃダメ。なかなか返してもらえないよ。返してもらえないよ。彼にお金貸しちゃダメ。なかなか貸してもらえないよ。Now some expressions. To lend someone a hand or to give someone a hand. 手を貸す。手を貸します。To help someone. 力を貸します。力を貸す。Would you please lend me a hand? 手を貸していただけませんか？手を貸していただけませんか？ Someone can lend me a hand? ちょっと誰か手貸してくれる？お、手貸してくれない？ちょっと誰か手貸してくれる？ちょっと誰か手貸してくれない？ Thank you for supporting me. 力を貸してくださってどうもありがとうございます。力を貸してくださってどうもありがとうございます。力貸してくれてありがとう。力貸してくれてありがとう。Someone owes me a favor. Or you owe me. Someone に貸しがある。Someone に貸しがあります。Literary meaning. 貸し This is from 貸します。I lend someone something. 貸します。So there's this I lend. For example, I lent money or something or I did some favor to someone. But this person hasn't get me back that. He owes me. I helped him move. 彼に貸しがあります。彼に貸しがあります。引っ越しを手伝ってあげ
あげたんです。彼に貸しがあります。引っ越しを手伝ってあげたんです。To borrow 借ります。Just a hint 借ります。R sound 借り。Then to receive R sound receive. So I receive something. I borrow something. This is 借ります。This verb is second group. This is irregular one. So 借ります。借りて、借りた、借りない、借りる。I borrowed a book in the library. 図書館で本を借りました。図書館で本を借りました。Can I borrow your pencil just a moment? 鉛筆、ちょっと借りてもいいですか？鉛筆、ちょっと借りてもいいですか？鉛筆、ちょっと借りてもいい？ Can I use your bathroom? トイレをお手洗い。借りてもいいですか？トイレを借りてもいいですか？お手洗いを借りてもいいですか？トイレ借りてもいい？お手洗い借りてもいい？ Actually, the verb to use, this is 使います。But we usually say 借りてもいい？ Can I borrow? Can I use it? Before we lend this one, would you lend me? 貸してくれる？貸してくださいませんか？ But with 借ります。This sounds a little bit strange. 借りてくれる？借りてくださいませんか？ So in many occasions, this is not correct. But there's some occasions that this is okay. There are only two occasions that we can use 借りてくれる？借りてくださいませんか？ 1番目 I ask you as a favor that you borrow something. 2番目 The second case. For example, I'm working in the bank and I want you as a favor. I want you to borrow money from our bank. In this case, お金を借りてくださいませんか？ I owe you a favor. I owe you one. Or I owe someone. Someone に借りがある。借りがあります。Because 借り comes from this verb 借ります to borrow. So I borrowed something. 借りがある I owe you one. I owe him a favor. He helped me move. 彼に借りがあります。引っ越しを手伝ってもらったんです。彼に借りがあります。引っ越しを手伝ってもらったんです。So these two expressions are very similar. Please don't get confused. 貸しがある This means he owes me. 借りがある I owe him. To ask for help. 手を借りる Ask for support. 力を借りる I'm busy today, so can I have your hand? 今日忙しいですから手を借りてもいいですか？今日忙しいですから手を借りてもいいですか？ There's a very interesting expression using this verb 借ります to borrow. 猫の手も借りたい。猫 this is a cat. 猫の手 cat's hand. The cat's hand. も even 借りたい。I wanna borrow. This means I am too busy. I need any help. The verb to return, to give back. 返します。Give me back, please. 返してください。Give me back money, please. From the casual way and to the respectful way. お金返してくれる？お金返してくれる？お金貸してくれない？お金返してくれますか？お金を返してくれませんか？お金を返してくださいませんか？ Oh, I haven't returned it yet. まだ返していませんでした。まだ返していませんでした。まだ返してなかった。I must get it back soon. 早く返さなければなりません。早く返さなければなりません。早く返さなきゃ。早く返さないと。
Now a quiz time with 3 translations into Japanese. 1番目 Please give me back the book soon, the one I lent you last month. 2番目 Can I borrow this eraser just a moment? Eraser 消しゴム This part 消し comes from the verb 消します to put out fire or also to switch off the light and also to erase, in this case erase. And ゴム here in katakana, ゴム it means elastic or rubber. When you write this word in Japanese, you must use kanji, hiragana, and the part of ゴム this is in katakana. 3番目、最後です。My father always gives me his hand when I have a hard time or when I'm in trouble. My father, お父さん to have a hard time, to have problems, to have difficulties. 困ります。But in many occasions, we use in 手 form and います to express the state of I'm in trouble. I have a hard time. I'm stuck. Actually, we've already learned many of these in JLPT N5, but we also learned many new expressions and also 貸します、借ります and 返します. These are quite difficult to use. If you think this video could help you, please don't forget to give me a like. And if you haven't subscribed my channel yet, please do it too. And you can share my videos with your friends. That will help me a lot. いかがでしたか？今日は貸します、借ります、返します。この3つの動詞について勉強しました。これらの動詞はもう日本語能力試験の5級の時にももうすでに勉強しました。とはいえ、この3つの動詞はとても間違いやすいですよね。特にこの動詞の貸しますと借ります。この2つの動詞はどの言語でもなんかとても間違いやすいと思います。頭の中ではちゃんと理解していても、とっさに話すときに急に貸す？借りる？どっちだっけ？ってわからなくなってしまうことがあるかもしれませんね。ですからこのビデオに関しては1回だけじゃなくて何回も何回も見直してくれたら嬉しいです。このビデオが役に立ったなと思ってくださったら、ぜひいいねボタンとチャンネル登録忘れないでお願いいたします。皆様からの温かいコメントもとても励みになりますから、ぜひお願いします。また次のビデオでお会いできるのをとっても楽しみにしています。絶対に来てくださいね。じゃあね、またね。